Ko te whakapiki i te kōrerotia o te reo Māori ki runga, ki waho hoki i te papa hahau pōro, te aronga matua i te whakataetae hahau pōro Māori o te motu i tēnei tau. Koinei te tau tuatahi kua tautoko ā-pūtea te Uepū Hahau Pōro Māori i tēnei momo kaupapa i roto i te whakataetae nei. Nā, kei Taupō nui-ā-tia a Te Rauhiringa Brown i tēnei wā nei e te tuahine, kei a koe. Ā, tēnā koe, Scotty. Kai te mōhio au e ngākaunui katoa koe ki tēnei momo hākinakina. Ā, e reka hoki i tēnei tau ki te rongo ā, i tō tātou reo rangatira e rere ana, ā, me te kite i te hunga tē taea te kōrero Māori e whakapeto ngoi ana ki te ako, ā, i ngā kupu hou. Anei te ronga atu o ngā kōrero. Ko te reo hahau pōro Māori e rere ana. Rākau haurua. Tū. Ahakoa he aha te, te kaupapa i roto i tō tātou ao Māori, me hāpai tō tātou reo. Ko tō tātou reo te tāhuhu o tō tātou ao. Ka mai, ka whakamai au te manu, ko tērā he birdie. Ka whakamai au tees front, ko tērā te tī ki mua, tees back, tī ki muri. Waikato, Chandler. Rākau hau toru, meaning 3 wood, and then rākau hau rua is 2 wood, yeah. Ā, kua tau mai tēnei puana nī o te reo Māori, a Waitangi Black, ki te tauwhāinga nei ki te whakatō i te kākano ki waenganui i te iwi haupōro. Ngā whaea, ngā kuia rānei, i te āhua mataku rātou, nā te mea i kī mai rātou he iti noa a rātou reo, ā, engari i roto i tērā ā, momo ako, te mahi takirua, te wīwī, ā, ā, te rapu i ngā kupu, ā, i taea, i, i tutuki pai. Harikoa ana rātou. I roto i ēnei tau tata nei, ka tīmata mātou ki te kite kua memeha haere te reo i roto i ngā, i runga i ngā raorao haupaoro o te ao Māori. Koia mātou te kī nei ināianei me whakatō anō, me whakatairanga anō te reo ki roto i te kēmu. Ā, koinei tētahi o ā mātou whai a te, a tēnei poari o Haupaoro Māori. Koinei te tau tuatahi kua tohaina ēnei rauemi reo Māori ki tēnei kaupapa. He mea waihanga nā Waihoroi Hōterene me āna hoa mātanga reo. I te wā i tīmata ai au ki tēnei kēmu e hia nei tau ki muri. Ka haere mai koe ki konei, e wawao ana te reo i roto i ngā kaihahau paoro. Ināianei kua ngarongaro katoa ngā kaumātua o te kēmu nei. A Te Pēhi Kara, a Wharehuia Milroy, a, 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 a Andy Surridge. Wēnei wētahi noa iho o ngā ingoa I rongo au i roto i, i runga i ngā raorao o tēnei tākaro, e whakairi ana i te reo, i roto i te hahau, i roto i te kangakanga ki te koretake o ngā hahautanga, ki ngā tini āhuatanga o tēnei tākaro. Ia te rā i whakawhiwhia he rārangi kupu hou ki ia kaitākaro, hei tāpiri atu ki te papakupu haupōro Māori me ngā wānanga reo i whakahaerehia e Black. Ā, kei te mihi atu ki a rātou, ā, ā, nā māngai o tēnei hākinakina, ā, kei te tika tā rātou, ā, kei te whakaaro nui mō, ā, te pāpā a Te Wharehuia, ā, ā, rātou mā. It was fun, it was really fun. I learnt quite a few words, yeah. Use that I can use on the course and in the clubhouse and teach my friends. Ko te reo haupōro kia Māori, ko te reo haupōro kia tika. Ā, kua honohono mai a Toki Haupōro, Pouako Haupōro me kī, a Mauri Oho Stokes, ā, ki te whakaingoa i ngā toa whakaihuwaka mō te whakataetae haupōro Māori a te motu. Nā, mō te reanga kaumātua, ko Ella Wynyard me Pat Katipa. Ā, mō te reanga pōtiki mā ngā tāne ko Mikai Rangihika. Ā, mō te reanga rangatahi mā ngā wahine ko Shani Biddle-Tai. Ā, mō te reanga rangatahi mā ngā tāne ko Nico Priest. Mō te reanga matua mā ngā wahine ko Aroha Tito. Ā, mō te reanga matua mā ngā tāne, ko te toki haupōro nei a Kyle Maihi nō te Whare Wānanga o LIU. Whū, ara mai tētahi āhua. Ā, ka tika me mihi ki ngā toa whakaihuwaka katoa o te whakataetae nei mō te tau 2021. Ā, he mihi hoki tēnei ki a koe, Scotty, kai te mōhio au, ā, kai te whakanui koe i ngā Matariki 15 i a koe e noho māre, mārena ana ki te māreikura a Stacey, nā reira, ā, he mihi hoki tēnei ki a koe, Scotty. Tēnā koe, Crystal, e mihi atu ana Te Rauhiringa, e mihi atu ana ki a koe i tēnā whakaaro nui. Āe, ko te 15 tau māua e mārena ana i āianei, nō reira tēnā koe, i whakaara ake nei koe i tēnā kaupapa, e mihi atu ana ki a koe. Kia ora.